Ok, það er sem sagt, ég meina verkefnið liggur nú á fyrir, ég sagði við ykkur hérna að þið gætu raunverulega, ég setti þetta inn helgina, að þið gætu sagt, byrjað á því, þáttir að við værum ekki búin að tala templates, að þið gætu náttúrulega svo sem ég sjálfur sér lesið ykkur til templates, en svo var náttúrulega líka hægt að byrja á því og útfæra ekki template strax. Það einn möguleikinn að, sko, ef maður hugsar aðalforritið, Kíkjum aðeins á það. Hérna, við sjáum að þetta náttúrulega að nota templates á flestum stöðum. Men ekki hérna ég að lesa eitthvað inntak, en hérna eru template og hér template og inn í þessu sem heitir test list sem að svona sér að mestu leit alla vinnuna, þar templates og hérna einmitt verið að nota array list af byggjarumlum integer array lista og hérna verið að byrja strengja array lista þannig að ljósta aðalforriti að nýtast í templates en ef að þið villið þá gætið þið færi þá leið að segjum kommentar að þennan hlutu út hérna taka já, það sem ég á við er að gera eitthvað svona kommentar að þetta út svona taka þetta út af array list gera hann raunverulega ekkit sem template klasa fyrst og láta hann virka fyrir integera fyrir heiltölur svo þegar þið eru vissum að allt virkar öllum eðlum að föll virka og þið hafi ekki skrifað nein template föll og engan template klasa og þá breytið honum í templateklasa og skjótið inn hér einn og setið þessa hér á aftur og reynda þurfum við náttúrulega að breyta öllu hér uppi líka sko af því að þetta getur ekki verið template föll þá lengur sko þannig að þetta ein leið, ég ekki endilega samfærum að þetta sé betri leið heldur hún að útfæra þetta bara strax sem template en þetta allavega eitt möguleiki skiljið hvað að fara ok Það sem ég fáið sem skefið þessi hérna, þetta aðalforrið plus þessi lýsing hérna á array list eins og hún leit út eftir fyrirlesturinn okkar hérna í síðustu viku, þar sem hún með mynda útfæra þetta þennan array list og hér náttúrulega array list ekki sem template klasi þannig þið þurfum að gera hana template klasa plus það að útfæra þau föll sem að upp á vantar vegna sem við útfærum vissulega hlut af þeim en alls ekki öll það sem sagt, þið sjáuð að hér í main hvaða sem að þið raunvilega þurfið á að halda hérna sérst alveg, það next, það remove það move to end, það previous það value, það length move to pause og svo framvís þannig að fullt af föllum sem það að útfæra hlut af þeim búið að útfæra en ekki sem sniðmálsföll sko þessi sem eru hér þetta eru allt meðlimaföll af því að hérna ég að segja ég keyrðu next fallið í hlutnum the list og hvað the list kemur inn hérna sem parameter sem af tæginu array list tmit þannig að þetta eru þá meðlimaföll í klasanum sem þýðir að það er útfæraði hér eða sem lýsa þeim yfir hér og útfæraði hér inni ef ekki Við erum bara, já, akkurat, þau föll sem við erum búin að útfæra, þeim hefur verið lýst yfir hér. Já. Síðan kannski eitt viðbót hérna að, kíkjum á það hér, að í einhverjum tilvikum þá vorum við að nota einmitt hérna assert sem að hvar var það aftur hér til dæmis í append, það sem við sögðum, já, sko, ef að current size ekki minn en max size, Það sé að núverandi stærðin á listanum er ekki minni max size, þá hætti fór til keislu. Þannig að assert hérna þýði bara, ef að þetta sem inn í sviganum, ef að búlíansæðin trú, þá allt í fína. En ef hún ekki trú, ef hún false, þá hætti fór til keislu. Og þetta allt í lagi í,
í nokkrum föllum en þetta ekki alltaf í lagi og til dæmis í append hérna og það segir í lýsingunni segir það ekki örglega í lýsingunni Jú, hérna ef arrylist þarf á meira plássa að halda sem getur komið upp þegar append og insert föllin eru keyrð þá er klasin að tvöfalda stærð hins undirliggjandi kviklega fylgis sem að þýði þá til dæmis að það gengur ekki lengur að vera með bara einfalt assert hérna þannig erum við að segja ef við þurfum meira pláss þá er klasin að sjáum að bara búa til meira pláss þannig að þið þurfum eiginlega átt ykkur á því hvar í lagi að vera með áfram sem með assert skipanir og hvar ekki þannig að það allavega ljóst að í append og insert þarf ekki hægt að vera með assert skipanir lengur heldur þarf að tvöfalda stærðina Þið þurfum þá að, já, þá bara sko takið þennan hlut út og geri hér það sem þarf að gera, sko. Nú ekki alveg svona einfalt og ég reyndi að segja ykkur alveg hvað ég eigi að gera hérna. Kannski ég að segja ykkur of mikið, sko. Ég að segja ykkur hérna hvernig ég að gera þetta. Þetta skal vera gert þannig að nýju kviklegu fylki eru útlutað, stökin afritið yfir í nýja fylkið og lokum skal eiga gamla fylkinu. Það ekki? Munið að þetta kviklet fylki sko, sem undirliggjandi fyrir hérna aftur sjá við í smiðnum hérna vera að útluta kviklegu fylki af stærðinni max size og ef að þessi max size dugar ekki lengur þá þarf að útluta nýju kviklegu fylki kópera gögnin úr þessu fylki yfir þangað og eyða gamla fylkinu Já Já Já, akkurat. Góð spurning að þessi spurning kom upp er gott. Sko, tökum þetta aðeins. Ég ætla að endurtaka spurninguna. Sko, það segir í lýsingunni að það eigi að fyrsta lesin eina tölu sem er maksimum stærð á fylkinu, eins og til dæmis 6. Síðan næsta tala sem kemur á eftir Hún getur þessna verið stærri en þessi tala. Hún getur verið 10 og hún segir til hversu mörg stök eiga að koma inn í þetta fylki. Og þá getur ég komið 1, 2, 3, 4 og 5 og hérna, upp í 10. Hins vegar þessi hérna maksimum stærðin. En fyrst að hér eru fleiri heldur maksimum, þá reynir ymmitt á þetta sem vorum að tala áðan að þegar verið að gera append, þá allt í einu á tilteknum tímapunkti erum við komin yfir maksimum stærðina þegar við erum búin að lesa inn það ekki fyrstu 6 stökin þá erum við komin upp í maksimum stærð þannig að þegar 7. stakið appendað þá reynir á þetta að það þarf tvöfalda stærðina þannig að það getur komið upp það þarf ekki að koma upp það myndi til dæmis ekki koma upp í þessu tilviki hér það sem ég segi hámastærðin 6 og ég lesin 6 tölur þá reynir ekki á þetta en þetta getur gerst og það mun gerast í þessum test case-um sko. Skiljið hérna hvað í gangi hérna ok það var eitt sem mann eftir í viðbót sem að gæti valdið ruglingi það þetta insert fall hérna það Já, það fyrst alveg ekki hér, sjáðu, þetta ekki eitt af því sem við útfærðum síðast, en þið eigi að útfæra núna, og hugmyndin svo, hvar main hérna? Hérna vantarlega einhvers staðar að vera að keyra insert, hérna. Sjáðu, insert tekur stakk sem á setja inn í, hérna, mengið, inn í listan. Og þá spurningin hvar á insert er það? Hvar á insert það? Ég sko, first element hérna sjáuði gildið sko, við lesum inn í listan, við prentum hann út og segjum svo Heyrðu, náum í
gildið sem í núverandi staki, muni þetta núverandi stak, ja hvað núverandi stak þarna? Það fyrsta staki, það við höfum ekki breytt neinu. Sérst, þegar við lesum inn listan, þá núverandi stak bara fyrsta stak og þess vegna heitir þetta first element hérna. Þetta stakið sem númer eitt í listanum, eða númer null, eftir hvernig við hugsaum það. En svo segir hér, insertaðu þessu staki. En þá spyrir hvar? Það bara verið að segja insertaðu þessu staki sem gæti haft gildið einn. Það verið að segja insertaðu gildinu einu inn í listan. En hvert ferð? Já, það sem að current element er. Af því að muni að það förum aftur í þetta hérna. Hér eitthvað sem heitir current element position sem að heldur utan hvað núverandi stak og þetta þetta færa til vegna þess að til dæmis hér eitthvað sem heitir move to start sem færir þá current element í byrjun og svo var til eitthvað meira hérna sem hér move to pause það meira sér að segja sko færðu þið á ákveðanlega position eða færðu þið hvað to end til dæmis hér þannig að þessi að segja færðu núverandi stöðu í þessa position hér sem í þessu tilviki hvað miðjan nokkurt veginn og insertaðu þar en þá eru tveir möguleikar kíkjum á þetta ef að þetta hérna til dæmis við gerum svona ef að þetta hér curlm position og við segjum insert 10 hvað svona hugmyndi þá þú svo ég ætla að inserta töluna 10 í current element position en þá eru tveir mögulegar er það ekki hverjir eru þeir framan eða aftan og það segir ekki í lýsinguna þarna hvað það og hefði nú kannski aftur að segja það en hugmyndin svo að það komi fyrir framan að þetta líti það út svona 1, 2, 10 3, 4, 5, 6 og það náttúrulega sjáum það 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 ekki að ef ég ætla að fara að setja inn 10 hér þá þarf ég að shifta þessum stökum hérna til hægri okay. en þetta það sem insert á að gera Sjá, var eitthvað eitt í viðbútt hérna, var spurning? Væri hún? Eftir það? Nei, það myndi í þessu tilviki benda á sama stak og benda áður. Það myndi eiginlega benda hér á þrjá held ég annars held ég reyni nú bara ekki á þetta einu sinni í testunum en ég skal fletta því upp allavega og setja það bara inn í lýsinguna en það var eitt í viðbót já, það þetta move to end hérna sko það dálítið sérstætt fall vegna þess að maður hefði kannski haldið að move to end myndi bara færa sig í síðasta stak en það gerir aðeins meira en það það færi sig sko út fyrir síðasta stak þannig að ef að við erum með þennan list okkar hér eða þennan hérna 1, 2, 10, 3, 4, 5, 6 og ég segi hérna move to end þá current element position komin hingað út fyrir curlm pos hér þetta í samræmi við svo kallaða iteratora sem viðum eftir að tala setna meir sem er iterators á einsku að þegar maður fer út fyrir að þá bendi eða sem þegar maður fer út í enda á iterara þá benda hann út fyrir síðasta stakið og þetta þáttu kannski hljómat þáttu skringilega akkur þetta svona en eina af ástæðanum fyrir þetta svona er að
þessi forlykkja hérna að hvað hérna sjáum við þessi forlykkja hún byrjar hérna í move to start þar sé að þá byrjar í lengstu vinstri það alltaf gert next í sérhverri ítrun þanga til að current position orðin starri eða sama sem lengdin en þegar hún orðin starri eða sama sem lengdin þá hún nefnt komin út fyrir síðasta stakk þannig að það þessi hugsun, þessi enda hugsun að þú farir út fyrir ef þú ferð út á enda og þess vegna hérna þegar sagt move to end hér þá síðan gert previous að því að move to end fer út fyrir en ef ég geri eitt previous þá fer ég til vinstri og þá ég raunlega komin í staki sem í lokin ekki? Og það það sem þess sem sagt hérna já, last element núna gildið í listanum fyrir núverandi stak og hvað núverandi stak það staki sem raunverulega í endanum Nei, það nei, einmitt, sko, það þetta svona undirbúningur að þessari iterators hugsun sem að við tölum seinna á önninni. Þá eftir að sjá þetta concept að það að fara út fyrir ítrara að fara, eða segja, öllu heldur, að segja ítrara að fara út og ég enda, það þýðir að fara út fyrir stökinn. Það ekki bara það, það líka það að sko þegar maður að vinna með svona ítrara þá vill maður oft geta sagt heyrðu, hlauftu þanga til að þú komin út í enda en endin þar með þegar þú komin út fyrir ekki þegar þú komin í síðasta stak heldur út fyrir það Þannig við möttu að sjá í svona forleikin þegar við erum að vinna með iterators, þá stendur við mitt iterator.begin þanga til iterator end og end þýðir þá þú komin út fyrir. Já, sko, þá þegar við erum að fara að vinna með iterator setna með þá vitum við ekki einu sinni hvers konar gagnaskipan undirliggjandi. Hvort það fylki eða tengdur listi eða hvað svo sem Þannig að það einhverja hugsun í iterators að geta bara ferðast í einhvers konar gagnaskipan án þess að hafa nokkra hugmyndum hvernig hún útfærð. Sko. Þú veist ekki hvort þú ert að ferðast í fylki eða tengdur lista eða einhver öðru. Og það má eiginlega segja hér, það ekki nákvæmlega það sem í gangi hérna, þetta vísu heitir arrilist sem að gefa svona aðeins vísbendingum hvað þetta jú, þetta listi sem útfærður með array en ef þetta héti bara, ímyndið ykkur þetta héti bara list, ekki array list þá ekkert hérna í aðalforritinu sem gefur nokkra vísbendingum það hvernig þetta útfært þetta bara svona við bara að nota skilin það ekki hérna eins og move to start ég veit, enga hugmyndum hvað, hvert ég að færa mig ég veit ég að færa mig í byrjun á einhverju en byrjun á hverju ég veit ekki að það fylki eitthvað sem heitir current position eitthvað sem heitir lengd já, lengd á einhverju og svo allt þetta, færa sig sko next fjallægja eitthvað sækja gildið inserta í eitthvað, inserta í hvað þetta mengi, þetta listi þetta tengdulisti, þetta stabli skilið þetta við erum alltaf að koma að þessari sömu hugsun við erum að vinna með hugran gagnatök eigum ekki að þurfa að vita hvernig þau útfærð Ok, einhverjar spurningar? Annars náttúrulega notið því bara Piazza til að setja inn, ekki? Takk fyrir í dag.